ТӀокӀай Халисатица чи чӀваян абураб рагӀи абичӀого букӀине, Сакинаца гьелъие лъикӀаб мисал бачана. Гьебги ракӀалде щун, бицине нахъвиссарайги йикӀана гьей. БицинегӀан кӀудиял мунагьалги гьечӀел микьго чи чӀван вуго цо Мусайин абурав чияс, ян байбихьана бицине Сакина кӀодоца. Гьесул эмен лъикӀав иман бугев чи вукӀун вуго. Къокъаб заманалда гьев эмен захӀматаб унтиги чӀван холев вукӀун вуго. ГӀакъубаялда рухӀ бахъизе кӀоларого вугев мехалъ дугӀа гьабизе тӀаде вачӀарав дибирас: «Вай, пакъирин, живгони гьав вали гӀадав чи вихьулин, гьасул лъималазул тӀаса ккечӀеб хӀакъ бугодайин», – абун буго. Гьеб абулеб рагӀун буго вас Мусада. Дун сабаблъун гьесие гӀазаб кьогейин гӀодун Аллагьасде гьардезе Муса лъугьиндал, босун буго инсул рухӀ. Хобалъув лъолев эмен вихьаралдаса дол жинцаго чӀварал хобалъув лъурал куцги ракӀалде щун, жиндихъан ккаралда тӀаса лъугьайин кидаго Аллагьасде гьардолев гӀодулев вукӀун вуго гьев. Гьанже хвалдаса цӀакъго хӀинкъула Муса. Щибин жинца гьабизе кколеб, гьел микьго чи чӀвараб гӀазаб тӀаса ккезейин хьвадун вуго гьав дибирзабазухъе. ГӀемераб жо лъалел цӀаларал чагӀаз тӀадеги букӀунеб гӀазабалъул квешлъи бицун гурони, гьасда щибго жо малъун гьечӀо. ИнусхӀажи абулев дибирас абун буго: «Мун гьеб гьикъизейищ вачӀарав, яги дица малъараб гьабизейищ?» ГӀемер вохарав Мусаца унго-унго гьес малъараб гьабизе бугеблъи бичӀчӀизабун буго. «Бигьаяб иш гуроха, дир вас, гьеб», – ан абун буго ИнусхӀажица. «Дуца гӀезабизе ккола ах. Микьго батӀияб пихъил тӀагӀам жаниб бижулеб. Гьелда жанисан бахъе нух, гӀадамазе пайдаяблъун хьвадизе букӀине бугеб. Цинги дуца гьеб ахил чӀе дурго цӀарги чӀван цо зазил гъветӀа. Гьеб нухдасан уневщинав чиясе бикье гьеб ахикь барщараб пихъ. Дуда тӀаса хӀакъ ккараб соналъ доб дуего чӀвараб зазалъул гъветӀалда тӀад тӀегь базе буго». Микьго чи чӀвараб мунагь тӀаса ккун хадуб бихьизе бугеб тӀогьоде гӀашикълъиялъ гьесда щибниги гӀакъуба, я заман, я захӀмат лъалеб букӀинчӀила. Гьес инсул хутӀараб магӀишатги гьелда тӀад хвезабунила. Дибирас пихъалъулги нухалъулги букӀунеб кириялъул бицарабги букӀана гьев вохизе хӀужалъун. Хеккого гӀадамазе тӀасан хьвадизе хӀажатаблъун нухги лъугьана. ГъутӀбузда бижараб пихъ бикьун гӀадамаз кьолеб баркалаялъ, живго гӀадамазе хирияв лъугьиналъги, гьасда цо-цо мехалъ жиндирго зазил гъутӀуда бижизе бугеб тӀегьцин кӀочонеб букӀана. Цо къоялъ вихьула Мусада гьес бахъараб нухдасан радалго гӀедегӀун вачӀунев борхатаб лага черхалъул лъикӀ ретӀа къарав чодул рекӀарав. Гьеб букӀун буго гьанжего-гьанже цӀибил барщулеб заман. ЧӀегӀерабги хъахӀабги кьералъул берцинаб барщараб цӀибилги бищун, лъикӀав чи вихьулин цояб квералъухъ гьел хьопалги ккун чӀезавуна гьас рекӀарав. Салам кьедал рекӀарас гьебги буссинабичӀого гьикъана: «Дуца дун щай чӀезавуравин?» Гьесухъе цӀибилги кьолаго Мусаца: «Гьаб дир ах бугин, дица унев-вачӀунев чиясе бикьизе гӀезе гьабураб, дуеги гьаб дирго ахикьа цӀибил кьезе чӀезавунин», – абуна. Гьесухъе бегьулеб квералда малги бан, хӀурмат речӀчӀизабуна цӀибил рекӀарас. «Лъие дур цӀибил къваригӀараб, кӀвар бугеб къваригӀелалъ гӀедегӀун унев дунги чӀезавун. Пайда щибха, гьанже мунги чӀван дуда хадуб гьеб бикьизе дун регӀун гьечӀелъул», – ян гӀодовеги кӀанцӀун, гьес цӀибилалъул хьопазда тӀад хӀетӀеги лъутлъазабун, гьеб ракьулъ къазабуна. Живго хӀакъир гьаве бегьуларев Мусада доб хӀакъ лъалареб пахрулъиги рекӀелъе бачӀун, гӀалимчиясул малъи кӀочон тана. Микьго чи чӀварав цоги чи чӀвани батӀияб жо щибин пикруги гьабун, гьев чодулав речӀчӀун туманкӀгун чӀвала гьас. Дол цоялго гӀадин жинцаго хобги бухъун, лъун парахатги гьавун вуго. Нахъеяб къоялъ жиндихъаго ккараб жоялдаса бакъвараб ракӀалъ бетӀерги сверун, гьабизе жоги тӀагӀун свердулев вугев Мусада, жиндагоцин лъачӀого доб зазалъул гъветӀ бугеб рахъалдехун ккун ватана. Гьесда бихьун буго гьеб зазил гъветӀалда тӀегь бижун. Мунагь тӀаса ккани тӀегь бижизе букӀараб зазалъул гъветӀ, дица тӀадеги цоги чи чӀвайдал тӀегьан бугин хӀикмалъарав Муса, цин лъикӀ гӀодун Аллагьасде гьардон, хадуб ккараб бицине векерун вуго дов ИнусхӀажихъе. Мусаца ккарабщинаб хӀарп камичӀого бицуна кковухъ гьесда. Жиндаго цебе букӀараб тӀехьалъул тӀанчал доре гьанирехунги регун, ИнусхӀажица абун буго гьесде: «Гьев дуца чӀварав чи мацӀихъан, хӀиллачи вукӀун вуго. Гьев кӀиго кьибилалда гьоркьобе кьал босун, хӀилла-мацӀ гьабизе уневги вукӀун вуго. Гьеб кьибилазда гьоркьоб ккезе букӀараб питнаялдасаги нахъе ккун гьес гьабизе букӀараб хӀилла-рекӀкӀалдасаги, гьениб ккезе букӀараб чӀвай-хъваялдасаги тухумал хвасар гьаридал, Аллагьас дур цере гьарурал мунагьал чурун руго. Гьев чӀвайдал дур зазил гъветӀалъе рахӀмат кьун, тӀегьги бижун буго».